Halo teman-teman, kali ini saya mau membuat kreasi snack menjadi bentuk kue. Jangan lupa tekan tombol subscribe untuk mendukung channel ini. Terima kasih. Kita memerlukan kardus sebagai kerangka kuenya. Nah, untuk ukuran kardusnya bisa teman-teman sesuaikan dengan snack yang akan digunakan.
Sekarang kue dari snacknya sudah jadi. Sekian video tutorial dari saya, semoga apa yang saya bagikan bisa bermanfaat. Jika ada pertanyaan, kritik, dan saran, silakan tulis di kolom komentar. Terima kasih.